cracking. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Dava Komputer, tempatnya belajar servis komputer. Pada video kali ini akan berbagi tutorial bagaimana caranya mengganti ataupun mengupgrade laptop Axio ya. Untuk tipenya di sini adalah Axio Hype 1. Nah, ini kemarin sudah pernah saya bongkar, sudah pernah saya live kan di video sebelumnya, dan di sini akan saya coba kemas videonya berbentuk video dan tidak bersifat live ya. Nah, karena sudah lama tidak membuat video yang sifatnya ini diedit terlebih dahulu. Nah, ini kemarin sudah dibongkar dan sudah dicek. Kenapa diupgrade? Karena kapasitas bawaannya dari laptop baru ini cuma 128 GB atau 120 GB. Makanya ini pengen diupgrade, di atasnya pakai yang 256 ya. Nah, untuk jenisnya ini adalah yang SSD NVMe ya. Ini untuk kapasitasnya di sini adalah 256 dan kemarin sudah dibongkar, bautnya ini masih ada, hanya tinggal beberapa baut yang saya pasangkan dan nanti ini bisa kita lepas terlebih dahulu ya. Nah, hanya bautnya di tengah aja karena ini kemarin berbeda ukurannya ya, makanya saya lepas bautnya. Ini langsung saja dilepas dan bisa siap kita bongkar ya. Nah, ini kemarin bongkarnya cukup sederhana sekali, hanya menggunakan kuku ya. Meskipun baru, sepertinya ini sangat mudah dibuka seperti ini ya. Karena ya memang sudah pernah dibuka, jadi lebih mudah bongkarnya ya. Dan memang dari awal memang ini bukanya tidak terlalu sulit. Di video sebelumnya itu saya live kan ini ya, jadi mungkin teman-teman bisa menyimak di video yang live ya, yang beberapa hari yang lalu. Langsung saja ini kita lepas SSD-nya. Di sini ada bautnya satu, di sini kapasitasnya ini 128 ya. Nah, nanti akan kita ganti dengan yang 256. Kita lepas dan kita ganti pakai yang ini ya. Ketika teman-teman mau upgrade, pastikan jenis SSD-nya harus sama ya. Jadi yang jenis seperti ini ada dua macam ya. Yang kaki yang membedakan nanti adalah di kaki, bagian kakinya ini ya. Jadi teman-teman harus mengecek terlebih dahulu ya, supaya nanti tidak salah ketika memesan barang atau penggantiannya ya. Ya, ini bisa kita pasangkan di sini. Ini sudah terpasang, tinggal kita segel sekalian ya di sini. Kita segel sekalian. Hari ini tanggal 20 bulan 10 ya, 2024. Di sini saja. Kalau sudah, ini bisa kita tutup kembali dan siap kita install ulang ya. Karena otomatis ketika kita ganti SSD ini harus diinstal ulang. Cara kembalikannya sederhana, tinggal kita tekan seperti ini sampai muncul bunyi klik gitu ya.
Kita siapkan installernya dan siap kita install ulang ya. Merap. Satu, dua, tiga. Untuk amannya ini casnya kita pasangkan sekalian ya. Dan pas install aman saja, enggak tiba-tiba mati ya. Jadi kita siapkan. Kedua harusnya ini masih belum kebaca ternyata, jadi kita cek di BIOS dulu, ini masih belum kebaca. Jadi kita cek dulu di ini ya, di BIOSnya kita cek terlebih dahulu. Jadi kadang-kadang install itu juga ada kendala yang mungkin tidak terduga ya, makanya kita harus ngecek dari awal. Nah, kita cek di sini untuk SSD-nya sudah kebaca belum ya? Nah, sebenarnya di sini sudah kebaca ya. Di sini ada 256. Secure bootnya sudah di disable. Bootnya sudah kebaca, cuma di sininya harddisknya masih belum kebaca ya. Sekarang kita coba pakai installer yang lainnya ya, kira-kira ada bisa kebaca apa enggak. Nah, ini dicoba diinstal pakai Windows yang lain bisa kebaca ya harddisknya ya di sini. Yang kita bagi untuk yang C 100 GB, sisanya nanti buat penyimpanan. Nah, mungkin saja untuk video tutorial pada kesempatan kali ini, semoga ada manfaatnya. Sampai jumpa di tutorial berikutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.